Ys faint o'ch chi'n cadw'r llaeth na, Mrs Parry? Wel, 4 diwrnod. Mwyn iddo fo suro. Trwy bod y tywy dipyn yn oer, mae'n fwy anodd i suro fo. Faint o'ch chi roed i mewn yn y ddydda rwan? O, rhyw 6 galwyn. A dwi'n disgwyl cael rhywle o 3-4 pwys o menyn. Dyn troi dŵr cynnas trwy nag sgynnon ni moddion eraill i gnesu'r llaeth. Ia. Wedyn ddod i wres y gwaed. Da ni'n disgwyl cordydd o wedyn. Di rhaid o fod yn wres y gwaed? Ydy. Dyna'r tymheredd arferol felly? Ia, dyna'r tymheredd. Ron i'n gweld chi'n pwyso'r nofyn bach. Be mae hwnna'n... Wel, i gael yr aer allan o'r llaeth neu fysa fo mwyn corddi. Byddwch chi'r llunas bach na siar gyad y fydda yna? Ia. Be di amcan yna? Wel, da ni'n cael gweld fel mae'r llaeth yn corddi. A pan mae o'n dechrau dod yn fenyn, da ni'n gweld bod o'n dŵad yn twchu hyd y gwydr. Ac wedyn, at y diwedd, mae o fel yn dŵad fel rhenos bach. Wedyn, da chi'n ffeindio wedyn bod o'n fenyn. Wedyn, agor y fydda wedyn. A hidlo'r llaeth. Gamwch chi'n yn y fydda. Gadael y menyn yn y fydda, wedyn rhoi tipyn o ddŵr arno fo. Fydd yn barod wedyn i gael ei drin. Codi'r menyn i'r noe. Be da chi'n ddefnyddio i godi'r menyn i'r noe? Wel, pan dyna. Trin chydig a golchi arno fo wedyn. Yna rhoi'r halen. Dechrau pwyso wedyn a cymeryd y brintan bocs o'r fydd honno'n cael ei defnyddio'n rha fwyaf trwy bydd y menyn yn feddwl bod naws pwyso efo hi. A byddai'n cymryd yr dwylo prena i gyro ar fwy lawr wedyn mwyn o fod yn daglusach de. A dyna ni wedyn rhoed y menyn ar lechan las bydda ni. Wel, dyna chi, pwys o menyn ar y llechan yn barod wedi cael ei wneud yn y ffordd arferol hen ffasiwn o bosib, efo'r gwpandena, y dwylo pren, y brintan fach a'r brintan bocs, a'r cwbl yn y noe.